Moi roztomili, wiele razy je tak, że jak macie dziecka, to chcecie, co by te dziecka chnet poszły do świata. Tyż on coś i wyrządzym, takiego srandownego, co to będzie, jak już będziemy starzy, a jak już będą dziecka wielki. Jak już będziemy z moją babą starzy, to będziemy chcieć bywać u naszych dziecek. Z każdym po kapce. A domy im tyle radości, gant tak samo jak one nam dycki dowały. Będziemy chcieć im wrócić wszystko, co one nam dały, a myślę se, że nas będą mieć za to fez radę. Tuż jak już będziemy bywać u tych naszych dziecek, to będziemy blajsztyftami pisać wszędzie po ścianach, a kaj iny. Potem chupnymy z babą z obutymi budkami na legier, a będziemy po nich skokać. Wypijemy wszystkie soki z flaszek, a niechamy ich pociepane pod łażce. Albo próżne postyrkumy do lodówki. Nacisnymy do haźla papiuru, co by się zasztopował, a jak iny usłyszymy, że nasze dziecka wyrządzają przez telefon, to będziemy furt do nich żgać, że coś ich po nich chcemy. Potem wlezymy do kuchni. Nasujemy se z paczka cukru, a mułki nad łażkę, a będziemy się nią pięknie a ganz po cichu bawulkać. Jak dziecka się będą dziwać na telewizor, to będziemy furt przecykować kanały na pilocie. Nie skorzy wylezymy na pole, a będziemy skokać po wodzie, po bagnie, a w zmazanych budkach wlezymy aż do izby. Na obiad nie będziemy jeść żadnych jarzin, owoców, sałotów ani mięsa. Iny same jodło, co się go zamawia przez telefon. Przy wieczerzy wylejemy mleko na jakieś ważne papiury, co ich nasz synek miał narychtowane do roboty, a jak moi dziecka już będą fez nasrane, to im nądymy jakiś paragraf w przepisach, co w nim jest wszystko napisane, co możemy robić, a co nie. Potem jeszcze se pojczymy od dziecek auto, to najszumniejsze, wypucowane, a pojadymy nim na gościnę do naszych kamratów. Nie będziemy odbierać telefonu, a przyjadymy feznie skoro. Legnymy se z babą do legiera, tak jako my przyjechali obleczoni. Nie będziemy się myć, bo przeca trzeba dzieckom szporować wodę. A jak już usnymy, to te nasze dziecka się na nas podziwają, a rzekną: ci nasi fotrowie są tacy szykowni, jak śpią. A już roztomiłe dziecka się tego z babą nie możemy doczekać.